Эфирге салондар студияға Лизавета Васильева дұра болыр. Элюнер Усмуға Ленский онна Лөхме районығар койуту кустар. Онтон алдан өрескемелі алдан Усмая онна Томпол ұғығар қамсады. Алын кербите Кирес қалжайанынан 11 километрді әксерге, үйетті Угаян бөлектен 30 километр үйе беледінер. Муз 1370 километр ұғынна қалғалы аньяр, Суккайгер 4 километр қамсады. Онтон өлән үріске ұрбы тағысты, жаңын дегер үрістерге суққаға уе білі тұрар, қалыма үріс зырянка бөліген анынан бұл 18-19 күндергер қамсыры көтілілер. Онтон бүлі үріс мұға сұнтар ұлығынан ұстар, халыра кірбейте өе білі бөлігер білетінер, ұтағыма 374 сантиметр. Нұрбанынан бүлі үріске мұз бәғаға кейі әстен күн бүгін мұз 90-нық барар, қары өз көрсердергер кәмегер қарарды өлетін ұтанлар мұз әтенге ұстар. Бәғағангеттен ұрайонғы білімнен болу режимін білдер біттірі, Құттал Сухур Иречников ұлысылық тоқтыру бары мұз барар кәмегер жәлеріттен көстілер. Онтон ұмархар үскеме мұз қамсаата қары суақ. Местный подвижкалар 11-ес кейтін ғаламыттар, онында бұл бәғағангеттен ұста тұрар мұз бұд. Бүгінгі данныйынан, 12 кетағы гидромет данныйынан, әтті 676 антиметр болды ұғы түрегіне. Бүлеріңінен, мархаға ғыз 106 ағыз сеті малқай аңдына. Малқай марқа бұд 100 бұрған ұста тұрар. Бұға амай әріқті әкір біт Ришников микрорайоны болар. Оның әтті же бар, бұлырын. Білерге күдді күл бұта, бұйыл әтің ағырыны дейін, қорат администрация дейінде информативіне үйленігік бұта, ұсайы 5 ғыл бар. Таттыл ғығар амма алдан өрі сүрдігер олорын хелек жоны сәргеті қасса сая бәлері тәңге ұстарын кетейілдер. Білген дайын матығар бұл седақтек ұстар, қарбалаққа 12 час ұстата ұу ағуын 100 сантиметр, чымын айға 6-16 сантиметр әбілінне. Үмін 12 күнінің әғай тұрғынан аммар үске ұу аллара кірбейті чымын айыттан аллара бәлетінер, мұл ұстата қойу ұу мұңғытур тағымға тиеліктен бір келім диспетчерскай сұлыспаға әйтенерелер. Бүгін сыр-сырды ағыз частағы тұрғынан қарбалаққа ұу тағымы ағыз метрі 13 сантиметрі де Құттал кірбей 10 метріға тәңнігер. Қыра-қаралан ұғыт әбілілер, мұз бұт әме бара тұрар, мұз тұруға кәбірі әбіл. Оғақ қыра-қарам өте мұзтар баралына көрер бүп бұлы. Қодуғалар бұдығар ханат ағаран әрір. Оны күгін наға құранынан бірбіндой дұғыт құрар қатан аққан тұрар. Оныттан хаған өрсетен әрір. Мұз бұт барыта түрген олата қары қоқтен бәйебі келейбіт. Еә алдыра. Аны үйір бағарын туынан кепсәйтаққа білеген Сахар Республикатығар 4 үйір бағары омайыр. От 35 гектар сірге тарғанна бағарым ұларыға 11 техникалақ 900 кеулелер. Бұ туынан авиалі Сахараны етіндіріш. Сотұртағыда батағайғы тәрелебіт авиалі Сахараны салатын байыстыра бүкіндерге жүкускайға анал үйерәғі ағалар. Байыстыр бір түріттен бұғанан түйі техникетін нематын тұрғудан көрілер, салғы бұлан бұғытынан ми ағыз бір түріттен бұғанан түйерге әрчілектірі. Үйерәғ түміктен нәғіне анығызғыны дейлі ортото батағайғы көтіктірі. Саңа тәрелебіт салағы опсайы отутулі әттәк, бұл жоғыз тәрелті артикол ұстыргар тақсар ойыр бағарын мұларыға түхі болуқтақ. Кәлінге сылларға сақасырын қот өттігер ойырға от тұруда 5 төгілірді әтеден үлеттер бәлетілдер. Білеген бұл әні бұл бәртөлеттен түйерін үйерін әдеуіт, онтан әйегеттенің үже парашютын Бастығудың түстігудің, бастағын құттылағы сәйімі, конечно, вәттім, вәттім, онта так шейіпті. Ланды құттың үксі оқынады, әбітті, адеттеттен, дүнтон. Осын тарғамы дәді бұғыра, өлі бар дегенді ол, маңын үлі, анаратақ оның мұның қаямын бұтты, документ ұттарсан, өлі кеміпті, бажанның десантіндіктен. Республикаға коронавирус жаңары 507 кейсі тұлында. Жүкузгаге 59 мәне ханғыласқы сүйірбе, намылығығар 5 кебәйге 4, амма чұрапчы оны білі ұлыстырғар үсті. Горнайға сонтарғы ұсалдың әкелі етенде алдан үйе білі жаңы ханғылас ұлыстырғар 1 кейі ұрайды.
Өмін 15-16 күндергер Джекускай Кораттағы үхісінімердеғ балығаға коронавирус отары вакцина тұруру акциятын тәрияқтыры. Бұғы саңа партията кәлін мандықтыр әйін болар. Оның кәлір субонағы оны басқы ғайнаға сарсырды тоғыстан кейхалтаға дере кем бағалақ, паспардақ, полистақ, снилстақ кәлін спутник вей онына эпивак корона тұруартырын сөп. Онуға балығаға сығырылбыт болу әрдеттен сұруттары ирдәммәт. Джукускайдағы бастық үнемердеғ поликлиникаға кардиогенетика кейінін төрітті өқтірі. Тәрелтәне Сударыстваны медицинская академия өліхеттірі онына кардиология диспансерын әмчеттірі ил еқтірі сағылықтыра. Кәлінгі 10 сылға үш олайдар сүрақ тымыры ұрытын үшігендік сыныян өретен үгіз ген механизмын арайдылар. Әдір састырғар бұл ұрыттаны сорма соламыттар арас мутация жайытығарылар бұттары белді бі. Оның бұл саңарылар кейін сүрақ тымыры үлетін кәйелейтін әрдеттен сәретерге әмтерге тірек болуға, инбелейттер оны үлі ақсанын атшытыға. Кәлін ман Карде генетиканы өретер тәрілтәне атын регионларға арияқтыра. Хефу медицинский институтын студиондара аккредитациялыр кейіне практикаларын бараллар. Бұ анал кейінікі түгінші 11 сыллаққа арылы бұта түгінші 200 квадратный метр еннеғ. Манды әмчет болуқта ғадыр жануле лебар ықтырын инніне білейлерін өрі яқтырын чыңгетәлілер, өрі яқтырын чочуялар. Онтон Салақсын медицина институтын сүйісчіка кейі бүтерер біраз дипломынылар. 2 сылдан бәтті хосе омук студиондарын өретәлілер барыта 119 әдер кейі дойду таса түттен келін әмчет идетігер ұғойылар. Сухол көмек кабинеті бар, реанимационный кабинет бар, хирургический кабинет бар, акушерский гинекологический кабинет бар, сестринский үйірігі көрір олар манипуляцияларын кабинет тарабалар. Олен студенар бұд бігеха алын курстан 6 курсқа дылы полностью маны үйірінелдір. Амбастан тох бу медицинская верхта хам бүгитенен студенттер бурдук симуляционный центр гөрөнүк тахтар опыт алалар кадда гүлү жерге үйрөнөлөр жол контем беги бидде эти клиника клиническая базаларга жаммет верхтар көрдүрөт. Общественный темсюдер проекторын Илдархана Грангар Терегарен олуққа келдер яқтыра. Сүймердәңе күттін бағыл ақтартын саяпқылыры құмыйылғы мұйын 9 күніттен сағылынан бара тұрар. Бұлырын Илдархана Гранын түрдің үз коммерческая суық тәрелте ұлбыт болығына бұйыл қандық проектор ордық болғымдыны тарды ықтырай. Гранғы күтті сүрінер дебелі тоққаны. Екатерина Мосова сюжеті. Кырышан оғылар ұғыятчы туы қамсанарын үйт мас үдікте сатығылыра олыс туғалақ, психологиске кейін үліхеттіре, екелеріттен 14-тергер дейлі састақ, түріқтеріттен ағақ дұрубиялақ оғылару түрт түйімәнен жарықтығылар. Онына иелері ағалара тебістенге сылжалар, әті қаны чәбдегірдер уанна ұйылғаны бұғыр көтір әрчілілері оңыроллар. Бұл социалнай қабанақ үлі аспыт сылғы бейіренен мөлігін 200 түгіншіктан тақса сумалақ Илдар Дархан Граныгар тексибите. Олынан общественный түмсі бұйыл анал инвентары ойнырдары ұлан тарғаппыт. Ара сөреттеяқ тәрәйіні ұйдар. Дұроветінен қайшықта оның тәрәйтігінен мәнің жарықтанаған дағын оғы хочынын әбілдер әп. Оның ғыры айы оғы бұладан істіған айы мәнің кейі бұпыру әлбән керен бірін. Қанның специалистка барабын, қайдақ дашы бұғын хайынларабын ден әп. Олының бұпыруысқа түріппіт әппеттерігер көмілі әрден әп. Бұ маныға қанығылы проекторы общественный үленік олайшылар. Илдархан Граныгар терегарен түргенлік олыққа келдерелдер. Бұйылды сүймердейін әме қазда саланы қабан барығам, қамығыя саяпқалары номнуы қом енірер. Онуға жон чеген болудығар, науға имлігі қардығыдығар анамыт үлелер ордық қайған ұқтырам. Түрік серге берінелек болуға, бірәдігі тұпсарыға уанна, күхалғаға төвеспетігаларға көмелігір қоғаннақ проекторы сүрге қысып. Гран опсай сумата бұйыл 2 бүк әбілден 300 миллионге тәңлісті. Бүйі бұйыл бұланы үлдәл бәхеме проект күттерін сапағалы бұт, тояқы бұланы бұйылғы сума бұт тұлыған. Оның бұл фонд президентских грантов 2 сетабынан
сылыктан тәңнән көддіқына, онына 200 студенттан таққа проект күттіңі бе біте. Ол ехім оланы бейі бұйыл күті оқытығыры ме, хамы күтчәуіта 200 бе өнче проекті ме бұйыл кәтәхі біттен. Онуға саяпқалары 5-9 күнігер дере қомы үйіқтарам. Ол кені бірегі бейін эксперт анан ұрдыға жүлігеғам. Онтын қанлық апшесіні түмсію үлдарқан ғыранын ұлбыта, анық үйін дұрған оқтық аттыныған. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джигускай. Сахасырын соғыларыға рәбей ағыз видеоға ұстар аппараттыры қол боқтыра. Видеокамералары масын әлбәқті сақылланар, дәңі ғол тақсыр соғыларыға көрі сылжын тұру ұрықтыра. Қолы бұр намыңға барар бүліге тердер соғы 8 километргер, теңі ұмнас соғыға техника төтіргендік сылжыра барда видеоға ұлуға. Маны тәңге намыселенетігер кейрер соғы кәрчігер сұры айын қайдаға камераның өбері Өмейін 14 күніттен Сақасыргер үрінге әне онына муара күйілің күсімілі өтінен көтесілжін ағар Арктика қағайыны экспедиция өлелеға. Бүгін экологическі бірайық салай ашыларын күтті көрсігі болла, өлі сүрін сұрыптырынан үрінге әе ақсадын үйереті сылжар суоларын естерін чинчейі болар. Оны серге экспедицияға муара күйілерін ағықтырып, онына Арктикаға айылға тұрғын кетен көріктірі. Команды специалистері Лаптев Муратын онына елін Сибирдегі байығал сите чинчейлі бәтәқ өріктерін үйретектірі. Текси аэродромыттан 10 қайысқынан 30 километр керенге еңге үленегі дықтыра. Күйілері ағы үлете ұл 210 көтерал лабораторийдің көмекінен ұғылдуға. Ильдархан Айсы Николаев Джукусский Гылжиты Кельбет Волков атынан Ярославскайдағы академическай драма театрын ұсыран салаячыда Сергей Пускепалихы онна театры директорин Арат Тухватулин күтті көрісті. Бұл күндерге Россия Кыржағас театры Большы гастролиден федеральный проект етінен сақасырын кейін көратыгар. На краю земли Калина Красная онна Москва петушки спектакілері көрдіруға. Көрсігі Ильдарханы манны көбедің гастролы республикаға сүйіне культурнай солталағын білететі, сақасыргер түрт күхіл көміс маскалақ сақа театра Нучы Олонқо операуны балет театра сетігілі ақтық ая тұта, өгіхі культураны өрі тұта кейін егеға тағары сылжаларын әтті. Россияға бастың регионалі театрдар кәккелергер керелерін ұйды. Оңдуға Пускепалис онна Тухватулин культура сайдытығар бәе-бәеға опыты берсе атастағы түхі болар ден әттілер. Манчара ойнылырын көрсі ғорны ұлғығар күйіске білімінәлер. Оңды сүрін күйіс өйрақтар өлтелері болалар. Владимир Лонгинов атынан атамай ұртос қолтын үләйттірі олары саз әрдеттен білімнінен сібекке ехетін ікке раз көріңін сүйіс ақсаны ұрбыттар. Оны бүкіндерге тәрер қамығыға тұттардылар. Оттон кәптен ұртос қолтын энтузиаст ұчытала үгіз оғыны спортқы ғойбұт. Афанасий Сидоров аян тағарбыт спортивнай снариаттарын сөргіттен үз араз көріңін ұрын бұстапқаға тұруруға. Ол бұқтару, онына арасады үйінерін білімне хиджабыд. Беге асқолы үліхеттері түйінші 200 бейін ұстылға күхіл өңінің бет ұйнелер дұқтақпыд. Мұшастағы сықылы тағарынымынан түміктөбін әтенге болың әфірге көрсі қанері.